Oh guys, so nandito kami sa Parola. Kasi so guys, naglakaw rami guys kay naglakaw rami guys. Sunod guys, motor rami guys, maglakaw ra sad mi kay magpalit raman mig makaon. So guys, dara guys ay yung Parola. Padulong na kami. Padaplin. Mama. So guys, medyo walang tao ngayon guys. Kapoy mataas. Tignan nyo guys, oh. Dari guys. Yan na guys. Wala, sirado na pala. Sirado. Madaplin sa amin guys. Ayan oh. Tindahan dyan. Pero wala man. Walang tao eh. Walang nagtitinda. What's up? Wala man pa. Ale, ato taga. So guys, balik na sa mi guys. Tignan nyo, oh. Klaro-klaro. Walang nagtitinda. Taliksit na pala eh. Taliksit guys. Awang bata guys. Padaplan! So guys, nandun sila. Kami pa-practice sila. Bye guys. Nandito na kami. Abot na mi. Bye bye guys.